Mal kɛ run waŋ ɣän ci bɛ rɔn bol. Tëëkɛ thiec mi göörä bä thiec. Kä thiec ɛmɛ bä la̱th nhiam Nuääri kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. Gari, ɛŋu lɔ kɔn ɛ nhɔkni ɣöö dee kɔn nyal lom, ɛŋu lɔ kɔn ɛ nhɔkni mur nyal ɔ kä gɔɔy nyal kɛnɛ lɔcdɛ? Ɛŋu lɔ kɔn ɛ nhɔkni ɣöö dee kɔn nyal lom, dee kɔn nhɔkni mur ɛ kärɔaadɛ? But päli gɔɔy pua̱nydɛ nɔmɔ kɛnɛ lɔcdɛ mɛn gua̱a̱n tekɛ jɛ. Ɛŋu? Well, bä instead a wä rinɛ. Nyiɛ kɔn ca kɛ lum baŋ ce̱tkɛ mɛ luɔm kɛ nyier liŋ li̱th ni baŋ ɛ boyfriend ni kiɛn nɔ, ɛ mäth ni kiɛn tɔ. Ciɛ jɛ nɔmɔ thilɛ jɛ ro̱l Nuäärä kɛnɛ ro̱l Ja̱a̱ni. Kɛ ɣöö nyal kä kɛ ɛ mi la cɔal kɛ financial institution. Ni ɛn gat diaal te kɔn te la go̱o̱r kiɛn ɛ luɔmkɛ ɛ accident. Wut Nuäärä kɛnɛ wut Jäŋä wä raan nyal lomɛ cɛ kuɛn. Kɛ ɣöö ca nyal lum baŋ ro̱l Ja̱a̱ni kɛnɛ ro̱l Nuäärä. Ɛ jɛn ku kɔl ɛ ben tekɛ accident ti ŋuan ro̱l liŋ liɛth tämɛn a ba ri̱wdan ti ŋuan ba deport kɛ sexual harassment. Kɛ ɣöö canɛ män ti ŋuan ti luɔmkɛ ni kɛ la boyfriend ni. Bi ciek ji̱ go̱r, bɛ ja̱l kɛ yɛt mi jɔc wäthkɛ, bɛ ja̱l kɛ bi̱i̱ mi jɔc thok thiinkɛ, bɛ ja̱l kɛ thok mi cɛ bil gɔɔy ɛn thuɔ̱k thuɔ̱k la cua wi̱i̱. Ɛ ma jɔc wäthkɛ mɔ kä jɔc thok thiinkɛ dɔ̱ŋ go̱r ɛ luɔm, bi rɔ kulɛ wä yil bi tharɛ kulɛ wä pat, pat du kɛ tharɛ. Ɛ jɛn lacdu ro̱o̱ liŋ liɛth. Ɛ jɛn kulɛ tekɛ deportation mi ci liɛl pɛnyɛ ca nɛy ti ŋuan deport from 2000 to present time. Ŋot tha̱a̱ŋ nath kakä prison. A wä thilɛ kɔn that culture a wä dee nyal jal likɛ. A derɛ gaŋ ni murɛ kärɔaadɛ kɛ, derɛ gaŋ ni murɛ kärɔaadɛ kɛ thurɔal a la coth rɛy wäth nikɛ. Kä bi thi̱n kɛ jɔɔc. Namɛ cɛ nyuɔ̱th ni wä nyam ɔ go̱r a luɔ̱m mi kɛn nɛy ɛ kulɛ ŋa̱c kɔn Nuääri kɛ Ja̱a̱ŋ. Lɛ raan cua wee a gar mɛ jɔɔc thok thi̱n kɛ mɛ kä jɔɔc wäthkɛ a cɛ wä thɔɔk piny. A thar amɛ wä pat. Biɛ cu kui̱ci ci lac wä pat. Mɛn nuŋ kɔn ɣöö banɛ nhɔk ni mur kärɔaadɛ a ɣöö ci kɔn lum ro̱o̱lan. Ci kɔn lum from the gua̱a̱ndan ɛ ji̱n dho̱l dhɔaal. Ci lum gua̱a̱n baaŋ gua̱a̱ndan ɛ ji̱n wut mi ŋuɛt. Wi̱i̱ luɔm ɛ ci nyal kɔn kuɛn. Kiɛ mi ci go̱o̱r rɔɔdɛ wä pal ji̱. Ɛ jɛn ku la wi̱i̱ a tekɛ nyier ti kɔn la wä. I̱ wa ca nyɛ kɔŋ ruet, i̱ wa ca nyɛ luaak ruet, a wa ca nyɛ yual ruet. Ciɛ jɛn ɛmɔ, a wa ca nyɛ muɔ̱ɔ̱n ca ruet. Ɛ ɣöö di, ɛ ɣöö cia wä tekɛ accident yɛn a go̱o̱ru. Kɛ yɔm bi ciɛ cu ruet biɛ cu ŋa̱c ɣöö biɛ kuɛn, mi ciɛ bi kuɛn ba liɛl ŋɔth ɛ ciɛ man ni nyal. Kɛ ɣöö bɛ repeat, nyal a financial institution. Ɛ jɛn nɔŋ ɣöö ca luɔm kɛ takɔ. Kɛ jɛn pen kɔn luɔm mi di̱i̱t a rɔɔlan kɛ ɣöö nyal.